بسم الله الرحمن الرحيم. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. 423, 424-нчю гьадис. Бек уллу гьадислер, терен маъналары бар. Аллагьу Таала оьзюнде айтагъан: «Гюнагьлар этмей бусагъыз, башгъа гюнагь этеген адамланы яратар эдим», — деп айта. Нечик болгъан зат? Ай, Аллагьу Таала бизге гюнагь этигиз деп чакъырамы? Англагъыз. Къала Расулуллагь, Аллагьны элчиси айтды, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Валлази нафси биядигь». Мен ант этемен Аллагь булан, оьзюмню жаным оьзюню къолундагъы. «Лав лам тузнибу», эгер сиз гюнагь этмей болгъан бусагъыз, «лазагьабаллагьу бикум», Аллагь сизин тайдырып, «ва лажаа бикъавмин юзнибун», гелтирер эди алай халкъны, къавумну, гюнагьлар этеген. Бакъ, къайсы заводда ишлемейген адам, арив ишлейген адамланы тайдырып, ишлемейгенлени гелтире. Къайсы заводда арив ишлейген адамланы тайдырып, бир де ашып гетмей, ишлейген адамланы гелтире. Яда ишлемейгенлени гелтире. Шолай англашыла чы. Эгер сиз гюнагьлар этмей болгъан бусагъыз, ав идеальный адамлар болгъан бусагъыз, Аллагь сизин тайдырып, гюнагьлар этегенлени гелтирер эди. Субгьаналлагь. «Фаястагъфируналлагьа», о гюнагьлар этсе де олар Аллагьдан гечмекни тилейген. «Фаягъфиру лагьум», олардан Аллагь гечер эди. Вагь. Къара, равагьу Муслим, токъташгъан гьадис. Маъна англашылажакъ ахырда. Муъмин адам, англашылды мундан, гюнагь этген сонг Аллагьдан фа деп айтгъан заманда фа арты булан, узакъ къоймай. Гьали бугюн гюнагь этдим бусанг, гьа, гьажгъа баргъанда тавба этермен бугюн этген гюнагьымдан деп бир йылгъа артгъа салгъан зат тюгюл. Арты булан тавба этесен, артынг булан Аллагьдан гечмекни тилейсен. «Валакин ла ядхулул яъсу вал къунут». Аллагь биле чи, о адамлар гюнагьгъа тюше, Адам пайхаммардан башлап хатагъа тюше. Шо хатагъа тюшмеклигинг сени умутсуздурмасын деп айта. Шайтан да къандырмасын. О саялы нече гюнагьгъа тюшген адам да, ону алдында умут къала тавба этмеге, Аллагьдан тилермен, Аллагь менден гечер деп. Гьали англатажакъ гелеген гьадис. Ва ан Аби Айюба Халид ибн Зайдин радияллагьу ангьу къала: самиъту Расулаллагь. Аллагьны элчисинден эшитдим, саллаллагьу алайгьи ва саллам, якъулу, айта туруп: «Лавла аннакум тузнибун», эгер сиз гюнагьлар эте болмагъан эдигиз буса, эгер сиз гюнагьлар эте болмагъан эдигиз буса, «лахалакъаллагьу халкъан юзнибун», Аллагь сизин орнугъуздан башгъа халкъны яратар эди гюнагьлар этеген, «фаястагъфируна», Аллагьдан олар гечмекни де тилейген, этип гюнагьны да, шо гюнагь этип турмай, Аллагьдан гечмекни тилейген, «фаягъфиру лагьум», олардан Аллагь гечер эди. Равагьу Муслим, мунда Муслим риваят этген гьадис ва Агьмад да. Гьали мундай маъналагъа къара. Биринчилей, Аллагьу Таала гечмеге сюе деген затны англашылды тюгюлмю? Неге, Аллагьны гече деген аты бар. Рагьмулу деген Аллагьны аты бар. Гьали тюкенде бирев де ахтармайгъан запчастьны алып гелип тюкенге сала. Аллагьны аты бар чы, ону гече деген аты бар. О атны о кимге къоллай? Кимден гечсин? Гюнагь этмей буса бирев де. Гёрдюнгмю? Аллагь оьзю байлагъан о атланы. Сонг къара. Ва къад сабакъа фи илмигьи аннагьу ягъфиру лил гӀаси. Фалав къуддира адаму вужуди гӀасин. Эгер оьзюнг биле ойлашсанг, гӀаси адам болмас эди деп ойлашсанг, Аллагьу Таала яратар эди гӀаси болуп гечмекни тилегенлени дей. Шу оьзюню гечмеклиги де загьирге чыкъмакъ. Оьзю азап берип болагъанда йимик, гечмеклиги де бар халкъ гёрсюн, нечик чомарт Аллагь бар. Бу гьадис англатмай бир де адам гюнагьлар этигиз, барып зина этигиз, ички ичигиз деген зат ёкъ чу мунда. Валакин шунда сююнч бар. Адамланы юреклеринден къоркъувну тайдырмагъа. Асгьабалар Аллагьны азапларын эшитген заманда бек къоркъуп къала болгъан. Ай, гечмеклигинден де оьтюп къала болгъан шо азап бере деген затны ойлашмакълыгъы. Гьатта къара, тавбагъа къачып, яшавдан айрылып, дюньяны леззетин алмай, шо гьал тюшюп къала болгъан. Бизге о гьал тюшмей. Кёп аз бардыр олай гьал тюшеген гьали олай адамлар. Шо гьадис шолай адамлагъа юреклерине бираз тынчаймакълыкъ салайыкъ. Хата болсагъыз, Аллагь гече. О гьал тюшмесин деп, Аллагьны рагьмусуна чакъыра. Нечик болсакъ да, Аллагь бизин рагьмусундан айырмасын. Хаталар этеген кюйде имансыз оьлмекден де Аллагь сакъласын. Амин. Валгьамдулиллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي. شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.